Der Fine R.I.P. Adventskalender. Monchi sitzt uff de Couch und liest in em Magazin. Nee, Quatsch. Schon net witzig. Das is schon net witzig, pass uff. Ich fang nochmal an. Will schon net mache. Monchi liest. Will schon net. Monchi liest. Lüge! Ich muss anders erzähle, das stimmt. Das is zu viel Lüge drin. Monchi sitzt uff de Couch und guckt in die Rheinpfalz und sagt zu seiner Frau: „Christine, da steht, dass Fraue in em Johr fascht doppelt so viel redde tun wie Männer.“ Sagt die Christine: „Tja, es liegt wohl dodra, dass mir euch immer alles zweimal sagen müssen.“ Sagt der Monchi: „Was hast du gesagt?“ Christine ruft dich an, gell? Ja. Kommst du noch, Christoph? Es geht. Palzrock.de.